Apa manfaat daun mengkudu untuk burung kenari? Jadi manfaat daun mengkudu untuk burung kenari adalah mengobati serak teman-teman sebenarnya. Bukan untuk menaikkan birahi dari burung kenari. Akan tetapi manfaat utama dari daun mengkudu ini adalah mengobati suara serak pada burung kenari. Sehingga burung kenari ketika berkicau kualitas suaranya atau volumenya semakin tinggi, semelit dan merdu teman-teman. Jadi itu ya manfaatnya, untuk mengobati serak dan bukan untuk menaikkan birahi dari burung kenari.